Sivuka ngendaba ezimbi kakhulu bethunani mayelana noSimthande. Now uSimthande ke unayo iYouTube channel ebizwa ngoba Simthande Comedy. Ukhona ke nako TikTok nako Facebook, upopular kakhulu. UnguSimthande Miyeza ke igama lakhe. Ifamily yakhe ikhuphe istatement ichazela abantu ukuba kwenzeke ntoni kuSimthande. Bathi ke ngoLwesibini emveni kwemini i-17 kaJune apha ku-2025 uSimthande utheke ekhwelwe iBolt umbilo waqhwilwa umbilo eDurban. Kuthiwa ke bekukhona umntu oyindoda omnyama eqhuba le moto. Wabona uSimthande uba hayibo le moto ayiyi kweli cala bokufanele uba iya kulo. Wathi ke xa cela udriver loba ajike, udriver ke wadikwa wamisa imoto ke egqibeleni. Emveni koba imisile imoto kwathi gqi abanye amadoda amabini azapha emotweni, omnye wakhomba umpu apha kuSimthande, omnye ke wamnxibisa into yoba angaboni, wamgquma amehlo, wambopha nezandla zakhe, bahamba baya nayo kwindawo engaziwayo. Xa befika pha bangena efowunini yakhe, ibank account yakhe, bathatha yonke imali abashiya nesenti. Ekubeni kuba beye babona uba ngubani lo, batshini ngumntu lo owaziwayo, baye banza ii-calls ke befowunela ifamily yakhe, befowunela abantu asebenza nabo kunye neetshomi zakhe befuna imali. Bathe boyifumana ke loo mali bamkhulula iimpahla zakhe zonke, bathatha ii-pictures zakhe, bathatha iividiyo zakhe, bemfosa uba enze izinto ezimanyukunyezi, asiyazi kuba zintoni ezo. Kuthiwa ke ekuseni ke ngoLwesithathu, anti into ibiyenzeke ngoLwesibini emva phaa late. So ekuseni ke ngoLwesithathu kusasa baye bathi makachaze ke apha ehlala khona, barequesta ke for yena unoba agoduke, then bachaza ke ba angakhalinge enze into engabhadlanga, otherwise bazawuphinda baze emveni kwefamily yakhe kunye naye. So ifamily ke iyachaza uba le nyewe iye yachazwa emapoliseni, and then noSimthande usendaweni esafe apho ke angqongwe ifamily yakhe nee-friends zakhe. Bhalwe nge-English ke bethunani, kodwa ke ndiye ndayiguqula ke mna ke ngesiXhosa. Nasi ke nisibona ke istatement apha. Umntu ke angaphoza ividiyo azifundele if ufuna uva kakuhle and understand uba kuthiwani, mhlawumbi bayisiXhosa ke awusiqondi kakuhle. Yho, zimbi ezi ndaba bethunani, asikho safe. Siyayazi not so long ago kukhona umntana oyintombazana uOlerato lo, yena ke besiya kwidate waqhwilwa ke ngabantu abasemotweni, benza ke izinto abazenzileyo kuye, bephethe bembulala. So siyabulela ke ba at least noko abathathanga ubomi bakhe, uSimthande usindile. But hey, I'm sure inoba unetrauma kuloo ndawo akuyo, kodwa ke ingange abe right. Abantu ke on social media bebecela ne-banking details zakhe so that bazonikela loo nto bakwazi uyinikela. Bendibonile phaa ii-comments kuTikTok becela noko ii-banking details zakhe for uba banikele umxhasa. Njengoba ke nisiva uba kuthiwa imali yakhe yonke ithathiwe nefamily nee-friends zakhe kwathiwa mazithumele imali. Anyways bethunani, uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Ndanibona ke kwivideo elandelayo. Bye.